Trí thuaile Lizzie le Blond, nó Elizabeth Hawkins-Whitshed, ní raibh torn leis an méid garmacha go bhéadach sí tuairt fuatha in anóin na faiban na sláinte. Mar ghreapadóir ní raibh slíomh náthúireach sí fé, agus mar údar is griangrafadóir thug sí tuairis go scríbhan agus a pictiúir ar a chud taistil ar fud an domhan. Bhí fáib ag Lizzie le Blond le na scábhóga ar feig as saoil. Nar a bhí sí fithe hain, bhuldach dúirde dul an ón go na hAlpa agus an téir uair thuas na shléibhte a anáú isteach. Agus seo mar a tharla, go raibh Lizzy ar hiúlóid ag bun mant blanc mad an bhreabháin an 88 hain. Níor haghlaigh éinge go ninneach sí iirecht den slíomh hain a dhreapa, ach sin go díreach an rud a tharla. Bhí sí le grúpa mná agus bhí tróirí acu agus chuir sí ceist an féidir leis cabhar chóirt an shléibhdreapa agus I gceann cúpla mísa rinne bhí agus I ina stocí mór agus mbuataisí le cnapi mór agus sciorta. So, gan doubt ní ra séasca. Thriseidir gram malé, sputta atá tuairmis cháthríonn den clí go mulacht a chléibhe in iardas na hAlpa, olcan cás. Rinneach líondas na mbuataisí árda a bhí ag Lizzy le na cnapaí móra. Bhí a sciorta báite fluch, spónsí a bhís na stocaíocha, ach ní raibh Lizzy chomh sásta riamh. Bhí cuspóir a saoil aimsithe ag Lizzy. Bhí clú idirnáisiúnta in ann de mar ghreapadóir Alpach agus de réiteach sí an bhealach do mná eile in anóin an curnach inne. Nuair a tháinig sí nuas ó mount blanc an lá úd bhí a thuncail ar dearg bula le. Chul sí go faoich, ach, fós féin, an bhríon in íg do dhreap sí an slíomh sin féghó agus de thosta sí a cathab a bhad níos mó ama I dreapadóireacht. An uair seo, thosaigh go seanantín, Lady Bentinck a tuairteach. Go trí chéile hold she SOS go dtí na máthair a dúirt, "Stop her climbing. She is scandalising all London." Níor bheith se an sort saoil a bhí beartathe ag Elizabeth Hawkins-Whitshed nuair a rugach í ar an séolás fihead mí meitheamh 80 an Captain Vincent Hawkins-Whitshed agus a bhean Annalise. Bhí óig I bra sunna agus rachmasach aice I gil Carrick House sna clocha lia I gil Vantáin. Fuair sí is stát na cluine le thuacht nuair nach raibh sí ach an bliain 10 Ag íse 80 fós sí an Captain Fred Burnaby, scríbhneoir agus éachtaní dána a bhí dhá irid ní Ceannródaí. Bhí cáil ar siúd mar an sáidúir befreise is beládra in arm na Breataine. An clasa bhí aige ag cóisrí ná piúcara a loba timpeall ar a bhanéal hain. Bhí an taon fáiste a bháinacha, Harry Arthur, an bhliain dar giún in 87. Tamil garid in níag sin, scar an vertica ó na chéile. Nuair a fuair Burnaby bás, fós Lizzy John Friedrich Main in 88, ach fuair sesin bás sa bhliain 89. Wa sin amach is a dhreap shléibhte a cha an taispeáint ceannródaíoch seo fuormhar a cuid ama. Chrop sí níos mó ná céad na béanas na hAlpa, agus an son de thug sí faoi réimse íorgóilta don ártach iarúach. Fíor ceannródaí a bhíonte, agus í ar an géad duine riamh ar thré mullach sléibhe áirithe idir 87 agus 93. Bhí siise ar an dreapadóir ba chumasaí, fireann nó buineann ag an uair. Fas bhí sí ag dhreapa bhí sí anna tóca leis an ráirc, so thosaí sí ag tógáil griangrafadóir agus thóg sí an camera mór sús na shléibhte le hí. Ní ra sé éasca mar bhí bosca mór, bhí an gcuí ag séide, ní ra sé éasca churbe ach de thóg sí anna chud griangrafadóir. Scríbhneoir bhíonnta freisin, I scríobh altainna, leabhar agus memoir le spreaga ó na taithí shléibhdóireachta. Sa bhliain 910 fós sí arís. An bouta seo fear demlíonn in níos óige náí a bhí ann. Oibrí le Blond. Chúidir a taisteal Chomh, go dtí an tín an Taispeáint agus na rúise. Scríg Lizzy faoi Vasco agus St. Petersburg sna léitheanta deireadh de réimse na Sár. Bhí deire le na dreapadóireacht ach faoi buint láidir a fós leis an saoil sin.
An 1997 bhí sí páirteach an mundú an Ladies Alpine Club agus tabhach na huachtaránaí an Chéad Chogadh Domhanda riamh de bhaná. Nuair a thosaigh an Chéad Chogadh Domhanda in 1940 bhí Lizzy 54. Dúirt Chris Jarrag na bhreatain le gur sí rócheán na dulamón oibrí deonach dóibh, ach dáiltaigh lucht na Fraince rimpe. Dúmpaigh sí go dhreap chun obair mar bhanailte an ospidéal am. Ag deireadh an chogaigh, bhailligh sí airgid chun carú leis an athógáil charachas Christa na Fraince agus ard aglas umráte chathair réims. Idir an dálín bhí amach tréis bogadh go California. Cosúil in na bháthir bhí deacrachtaí sláinte ag siúd agus dúir ráid na háite sin níos fearda. Thug a bháthir chuairtear go rialta agus dúirt sí go mbeadh sí brasáasta dul am reachtainte Hollywood. Dá mbeadh sí tréis bogadh saoil gach seans go bheic mí scanán faoin na saoil. Tá bhis, seans go bheic míid fósa, ach cumachad é, tá sí duine do sa maná is simúile is stair na hÉireann.